Amka Joto Rangsani Takuk Tay Bukuk Songrono, Ang Norongni Koksanai Entertainment YouTube channel. Tini bo haina hai norong nagui belai nakung makorok tubi phega. Norok o biduno first to last nanin bagai saitok di. Tay o channel no subscribe khlai ko hingeba norok subscribe kaisa khairi bai jadi. Tay o biduno naitok hingeba like kaisa rui riti. Norok buino hamjang haino anabo kisisa help khaidi tay support khaidi omono norong thani ani koimung tay sanmung ke faidi amsu kokrong no salaioi tinini o bidu no chengei rilai yana norong bagai o bidu tui phaimani hinke omose norok kaham ke bujiwin hanani khlai baidi baksa baksa kereng murung rok bujiwi tongmano haika ba baksa omo butui bidu rok tukha haika ba butui korok saitong kha rok nipono norok baksa ni khawo khakhawi tongmano ang norok no phulano konya musungo tinini okok rok no kaham ke bujiwi nahanani khlaidi sini borok rok salayo tamhnai Desh duniya swlai jagoi thangka haikeba agini hai Desh hamliya tuma bobo ngui thangka boma hai jorabo sokaika agini Desh hai obo hamliya agi belai kaham tongmani agi belai tongsotok tongmani agi belai khino kaham khushi anondo khalalai tonglaimani ni salayo Desh poriboton ngui thangka Desh swlai jagoi thangka nei sini borok salayo haidiba engke ang omrong no kisisa norong no tini sanani bagai tei kisamisa bujirinan bagai se ang tini okorok no tei tini o video tobi phayo kokhemose takok tei bukso Desh swlai jagya Desh aron chok asugui tongo phiaba sini borok muni surokse swlai jago haidiba sini borok muni surokse swlai jago ha bake swlai jak hingke norok bo kaham ke wansugui naidi tei kaham ke ayong yang khanawoi naharoi naibedi norok bo saimanai Desh kuno dino phono swlai jagya o prithibi kuno dino phono poriboton ngya o prithibi aro chok asugui tongo haidiba prithibi kutul thang haiba thusthibe sinai phiaba Desh duniya swlai jangmani karon haikeba oboni main murda hingke sini borok muni surokse swlai jago sini borok muni surokni tongmung chamung rokse swlai jago baike swlai jak hingke tabuk naidi ha romdi bukra bai bhamjakse khalai thango abkho bana masisa haidiba gabki Desh swlai jakha swlai jagya Desh aro tongo chok aro prithibi ta aro botongnai bo kuno dino phono kubu kutulia subo swlai jagya sini borok muni surongni bisingtisi din pote din poriboton ngo ha swlai jago kanmung sumurok swlai jago ha samon umurok swlai jago tongmung chamung rok swlai jago bujikeda tabung darom di naina di sung ayong yang hari nakengke sini borok muni surong thanibo agini tongtui agini satui sung nukliya haidiba tabuk tom hungkai ha swlakibi khalayo burok hingkeba ga slarok hingkeba bhikibi khalayo ha omo haimang no tabuk sini o Desh duniya o tabuk besirbag sini tiprasa dofani bisingo no omo hai kisamisa nukjagoi tongo alka bosongni dofarongni bisingo omo hairok nukjagmarok sung nukya main hingkai sini tiprasa rokni bisingno omo hai bukra bai bahamjuk khalayo ha bufa bai bwsa sikla tonglayo omo hai mangsei sini borok musurong thanibo hingka omo ni
bising no sini desh duniya obo o prithibi obo tonghal hamya boyar hamya watei pamtei kwrui nobar watei kwrui hingui thangbaikha tangoi hinde sini borok munisirok thanibo kaham jinis kwrui ha wasumung jinis kaham kwrui jotno no ligi lagai thangbaikha sini borok munisirok thanibo hamjamung kwrui khairoklamung kwrui bujikhada nakalai kwrui oboni bisingtise sini o duniya o tabuk belai kheno hame sitra trek nugjagoi tongo tei trek bangoi tongo omose takoktai bukso hingkai obono no ang no clear kai sanan bagui tini o video chikonsa tobi phaio desh swlai jakya desh aro tongnai prithibi aro asugui tongnai nung angsi tini swlai jago nung angsi tini tongmung juda wngui phirokjak tini thango hediba chini tiprajak bwrui rok bo nainai di tabukni kanmung chumung rok no norok nainai di norok oro no termanano tei saimanano buini kanmung no chumui tonglaikha ha buini tongmung no swrwnglai tonglaikha buini chamung no swrwnglai tonglaikha oboni bisingtise sini o desh duniya swlai jaktui haikeba swlai jangma hai nukjago pheba desh kokhonu swlai jakya nini ani bisingtise o duniya swlai jago hingkai aboni bagui chwng o desho haikeba o prithibio chwng kaham poribesh manani hingke kaham poribesh srishti khainani hingke nini ani thanise tahoktai bukso nung ang kaham khai tongmani bisingtui nung ang kaham byabohar khlaimani bisingtui nung ang kaham himung bisingtui nung ang kaham tonglaimung bisingtuise sini o desh duniya bo kaham wngnai desh bini sajingsak desh kunu dino phano kaham wngui maya tam hingke sini borok munisirokni bisingtuise desh bo kaham wnggo nin thani kuno hamjanglaimung kwrui nakalaimung kwrui tini bwthalainani toktalainani ha buino bunani omo mangse sin thani polowan hingke desh bahike kaham wngnai sagade kono dino kaham glak desh no kaham khainani desh no naithok khainani desh no ekdom khaksangma tongthokma kuplung khai tona hingke nini ani borok munisirok thanise ekdom kaham wngna nangnai ekdom pura tam hnai ekdom capacity ঠিক ঠাক tongna nangnai omose tahoktai bukso aboni bagui no ang tini dorong bagui o video kisa tui phaio tabuk desh duniya o jeta wngui tongmani jeta sasara nangui tongmani jeta bial odi nang tongmani tei belai desh duniya tongthokya wngui tongmani obo wngkha sini borok munisirokni bisingtisi tahoktai bukso sini borok munisirokni tongmung chamung agini hai wngliya aboni bagui no desh bo agini hai wngliya haidiba sini borok munisirok thani kichu kaham jinis kwrui kichu swrungmung jinis kwrui sudu hamya swrunglaio ha hamya chalaio hamya tongmung sitra swrunglaio ha omo simise sini borok munisirok thanio belai kheno jotoni sagono tabuk active wngjak aboni bagui no chwng o ham jinis ta sini borok munisirokni bisingni noroi maya hingke ba khibui maya hingke chwng sini tongmung chamung rok no chwng poriborton khlaimaya naithok maya hingke o desh duniya tebo shringkhola wngnai tebo sitranai tebo thwilainai tebo bwthalainai tei podre pod wngui o desh dakti no khamsaui thanai dakti no tol wngui thanai aboni bagui no chwng desh no rokha khainani hingke desh no naithori tona hingke nung ang tini kaham wngna nangnai nung ang tini bebagono gwthar bebagono kubui tei bebagono kaham khai thaklaina nangnai tei hamjamung khairokmung bebak no chini borok munisirok thanio tongnani nangnai tahoktai bukso hingkai tini video norok bagui tui phaimani hingke omo no norok khaklaio bujibai khana haidiba norok tongmung no o video no naitokha hingke ba nuktok hingke tamo buji makha ba tamo bujiya kho
ba ani satani rogo chaya chuya rok sajak marok tongkha ba ang norok nakarsano tei norok bujimung haike ba nong thani o kunu wasung rok norok ni personal norok mankhai hingke ba norok o video ni comment box o comment khai sahnani tapok di takotai box o tinin video orono kholop sinai jotono no hambai tei jotono kaham kurung susto tongmajadi jotono no khulum baikha।